happy birthday, Daipanya. Happy birthday. May you have many more birthdays to come. God bless you. Happy birthday, Daipanya. Happy birthday. Happy birthday sa kong pinalanggang manghod. Daipanya. Inauton pa nga naghan pang birthday nga umaabot siyang kinabuhi nga tagaan siya kanunay sa maayong pangluwas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Inday Panya. Manghinaot ko nga daghan pa kayo mga birthdays nga maabot sa imong kinabuhi. God bless you always. Hi, Mother. How are you in Manila? I just want to greet to you happy birthday. Thank you for being the guiding light and biggest cheerleader. And thank you for from the first steps to the biggest dreams. You've always been there for me. And thank you for take care of my kids and guide her and him so to know what is good or bad, char. And again, thank you very much. Happy birthday. And stay pretty, strong and healthy. And long live. Thank you. Bye. Happy birthday, ma. Kanang enjoy your day lang, ma. Enjoy lang diha. Kay finally nakasakay na kag airplane jud. Unta dagan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo, maog dagan pang birthday na atong i-celebrate pohon kaluyan sa Ginoo. Mayong panglawas. Salamat kayo pud sa tanan, ma. Nga ikaw among na, ma'am. Bisan sa kulyagon sa mga anak dili gikan mo ko ana, ma. Happy birthday, ma, once again. O amping ulit tanan, enjoy your day lang, ma. Thank you. Happy birthday, ma. Enjoy your birthday ra. Happy kay mi nga, happy kita diha ron. O manginaot mi nga daghan pang birthday mabot sa imong kinabuhi. O mayong panglawas. O stay guwapa. I love you, mama. Happy birthday, ma. Wishing you more birthdays to come and more airplanes para to rides, more bandings sa atong families. Ang punta sa Lord mga tagaan kag may paglawas kanunay ug sa tibuok pamilya. I love you. Happy birthday, La! I love you. Happy birthday, La! Happy birthday, ma. Ako na lang istorya para katini, ma, kay dili siya ganahan kay kuno siya naanad anak, ma. Nya, sorry kayo, ma, nga wala mi diha kay kabalo na ka. Usay amo ang situation karon. Happy birthday, ma. Nya, maing panglawas unya. Ang pingin na imong lawas permanente. Nya. Happy birthday nya. Paglipay-lipay jud diha kay panalagsa ra na makaanak Manila. Sa sunod ana adto nag-Amerika. Sige, ma, happy birthday. Love you. Love ka na mo tanan dire. Sige, ma, bye-bye. Happy 17th birthday, Lala. I hope you can enjoy your birthday sa Manila. And I'm sorry if we can't go there. Nitiyang kay mahal king ticket and late na po may nakakaan. And stay healthy and stay pretty. And that's all. Thank you. Love you.
I love you. Happy birthday, Lola Tanyang. I love you. Hi, Lola! Happy 70th birthday! Igugma na, mag-birthday na po ko. Bitaw. Walang ko kakuyog ninyo karon kay nag-recover pa sad ko sa opera. And suya lang sa gid ko ron. Suya lang sa. Anyways la. So, may your day be as special and beautiful as you are. Murag ako. Ay. So, we pray that God continues to bless you with good health, happiness, and many more years filled with laughter and love. We love you so much, love. Hi guys! And happy birthday to Lola. And wala gid ko dira la kay na ako'y prior commitment sa school. Ganahan jud ta kay kumuara pero dili na jud madala sa time kay ako jud maglihok dapat na ako diri need akong presence. So I'm sending you this video na mag-wish og happy birthday and more birthdays to come, of course. And taas nga kinabuhi po jud ang ihatag ni Mula. And maglingaw mo dara sa Manila with fam. Ay bisag gamay ra mo unta, malingaw ra jud mo, sure ko. Og amping mo sa biyahe og mara to. Bye guys, kay malate na ko. I will sing it to you. Happy birthday. Sing. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola Reka. Rika. Na I miss you. Miss you. Cusco, uy. Make it loud. Make it loud now. I love you. Love you. Bye. Bye. Mama chup chup. I love you. Hi mama, mayong buntag. Happy 70th birthday. Ginaot ko nga hatagan pa ka daghang birthday nga maabot sa imong kinabuhi para makauban nimo kami nga imong mga anak ug sa imong mga apo. Ako lang ika-advise nimo mag-amping ka pirmi sa imong lawas. Labi na sa atong mga pagkaon. Tigulang na ta. Importante na gitay utan. Bisag usa lang sa usa ka adlaw. Manok, okay na ang manok. Ang isda. So, di na kinahanglan nga magkusog ta sa atong gikaon. Normal lang atong kaunon kay bawal na ta magkusog. Di na ta hilisan ana lang. Maura na. Ako ika-advise nimo mama. Again, happy birthday mama. I love you.